Mavyete. Mavyete yandikirani Mavyete. Zango tulikirani jabu. Yandikirani Mavyete. Kuti gwengwe. Ambushide. Kusura ndevu zise kuna bakikulu amazona ngati shehe rukulu. Mavyete. Vura nokuti wanako. Mavyete. Fika ni mwao nyinji Mavyete. Mavyete kuti gwengwe. Fika ni mwao nyinji Mavyete. Akuti aja kulibe pano. Ajamina nkati mfwe. Kumati aboma ndilomweli. Kulibe nso yayi. Aiguputo munkaona aja. Simuzaona so. Kulilongo munkalepera kupita kuja. Pano kukupitika ndithu. Anthu m'manyumba mwali osangalala. Chifukwa Bible limatiuza kunena kuti anthu a Mulungu akalamulira anthu amakondwera. Ndipo oyipayo akagwa akuti kumamveka chani? Kumamveka tu kusangalala tu. Munthu oyipa kuti muziwe kuti munthu oyipa choyipa chikamugwira anthu amasangalala. Munthu wabwino choyipa chikamugwira anthu amalira atu. Munaona bwanji Chilima atamwalira aliyense kulira amweni kulira. Achikangawa ali kunamizira kafeki kenakata mwanamize kuti ndadwala tione kuti anena kuti chani. Kuti abantu akuvina amene atulusa maspika. Chamwalira. Ndiye osamadabwa yayi. Osamadabwa imene yoyo ndi nthawi. Imene ndi nthawi. Mpaka na pano MCP sakusikimiza kuti aluza bwanji. Chodabwisa nchonena kuti inu mwana ngati muinadi. Mwana ngati muinadi. Ine last year ndakati kumaweza chakwera inu ngati muli munthu ochenjera. Tapanga ni resign. Chifukwa mukapanga resign anthu akuona ni kuti ndinu wanzeru. Next year 5 years izo kuzayimira anthu azatera akumachakwera chasana lolakwa because anapanga resign. Faka anthu amene anali mu government ndimo ndo mwana lakwisa. Koma ayi ndithu. Achakwera tachosana anthu ntchito. Awa amene umukhala wa ndizigawenga ayi ndithu. Achakwera ndi mmene ngozi yachitikira apa pamuti ya ndege ntchito zina zitha apa ma resignation aya mwene. Ndiye munthu ukasamana kukumwalira. Munthu ukasamana kumkufa. Munthu ukasamana kugwa. Amamba kufa ndi makutu. Munthu kaundiza ka 90 kaundiza ka 100 ukazangosiya kumvera makutu wako akazango amba kusiya kumva kufa kokosona kuti palibe munthu amene ali wankulu okuti samayenera kulangizidwa. Aliyense amayenera kulangizidwa. Ulangizi ndi uphungu ndi wofunikira. Ndiye sunganene kuti ine ndakula pale mmene nanga ndilangize ayi. Ukazangofika size manager kugwa kokoni kuti komaso kumakane ma advisor okuza chilungamo ingakhale sizomwe kufuna kumva. Madziwa anthu fe timakonda anthu otipopa. Timakonda anthu otichemerera. Azinzathu onse ndi amene amatipopa amatichemerera. Munthu aliyense amene anatikhazikapo pansi kuti tsina nkhulu ngati nasi tinamutenga kuti ndi hater ndipo tinadana naye.
awa usiku osafuna kumva zini achimwene bwana nikhala nabo hayi simungaduze kanti maheta kumalangizika muntu. Nobody's too old for advice. We all need advice. And the day that you think that you don't need no advice, or nobody want to tell you nothing because you're grown, that's the end of you. Just know that. Just know that. So the previous regime didn't want to hear nothing we had to say. They used to think we're stupid. Like we some crazy people just coming out the boondocks, coming out the woodworks, you know, and looking for validation and looking for fame. So we just running our mouth, basically. No, man, take heed. Take heed. There's been a lot of times I come over here on Facebook for years and I say something and don't nobody want to hear me. You know what I'm saying? And then they end up getting fucked up in the end and want to come back to me and say, hey, man, and you was telling me the truth, but it's too late now. You know what I'm saying? The reason why I was saying that is because I wanted you to avoid the whole consequence. You feel me? So if I come over here and I see some and I'm speaking to some and you think that it's a game and you think that I'm just over here trying to play with y'all and you don't pay attention to what I'm trying to tell you, if you end up getting fucked up, that's your problem. But don't say that I didn't tell you. Don't say that I didn't warn you. You know what I'm saying? So this goes out to all of you out there. You know what I'm saying? Take heed to people telling you something. And always have people that tell you the truth. You know, don't always have people that always lie to you, telling you what you want to hear all the time, stroking your ego. Oh man, this and that, whoop-dee, whoop, whoop, whoop. Don't fall for that. Go for a person that tells you the truth, even if it's something you don't want to hear, even if it's painful, unless it's the truth. You feel me? Have people that challenge you to tell you, yo, man, you wrong, bro. That's not you. That's wrong. Not no, oh, you the king of the king, aboma ndilomweli, anatha kukukondani, inondeni nyatwa. You know what I'm saying? People just lying to you all the time, and you think that's love, and you think you're gonna become a good leader with that. Learn to take advice and have people around you that can tell you the truth, no matter how it hurts. People that can look you in your eye and tell you. People with integrity, not just liars. People that just want to get something out of you. People just want to use you. And you think that's, and everybody that's telling you something you think is a hater. No, man, not everybody's a hater. Some people just want to see you do better. So, back to Chichewa. And how many more my emails is uncle? No, 7 my winner. Ku UTM, ku DPP, Osasia, kumvela malangizo mwafu. Never stop taking advice. You know, if you're used to people that just lie to you, you're not gonna grow. You're gonna regress. People that tell you the truth, in Chichewa they say, wakutsina nekulu ni nase. Omazo muntu ukamala kuisa mucha. Ukamala kuisa mucha. And Ali said, amene saba nkukonda. Ama nkukuyangana. Nkuma kuseka. Chifukwa akufuna kuti iwe uzidani? Uzila kuisabe. But when you have somebody that goes out their way, people that got their own problems to worry about in life, first of all, you know, don't nobody got time to think about your problems. But they're taking the time off their precious time. They could have been doing something, fixing their own problem. But they're over there telling you, hey, bro, come over here. Whoop, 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 whoop. Hey, you better pay attention.
chifukwa masiku anowa aliyense ali busy kupanga ndi zake. Ndio kampeza munthu atenga nthawi yake akukulangiza amene yoyo si chisiru si heta, chifukwa iye munthuyo ali m'mavuto akutazira azipanga. Ineyo kumabwera apa kumalangiza chakwera kunja ndimalangize chifukwa ndimaona ngati kuti iwe ni munthu kuti azimvera zokuti achinyamata kuti chani, koma zinangonesa kuti chakwera anali munthu wozikuza wozona ngati kuti just because iye ndi president, iye ndi wankulu, nobody can tell him nothing. So that attitude is what brought him down. The guy could not simply listen. He was so arrogant. So also makalaji muntu cha makani ya. Don't be too arrogant. Everybody is a person. Everybody can stand correction. I can stand correction. I'm not always right. You feel me? And people advise me, and I take the advice. You know, people call me on the phone, I take the advice. Because once I stop listening to people that love me, because you got to know that most of the people that come and tell you these things, it's coming from a place of love. You know what I'm saying? They really love you. You know what I'm saying? It's not coming from a bad place. So, ukabala kumulangiza muntu umakati muntu uja kunkonda sikuti kumwankhulira kuti ukumulangizira kumuzonda yayi. Ukumulangiza faje kunkonda. Ndiye pala anthu nake umayita kudziwa kuti awawa amandikonde. Ngalafika size yondilangiza ndimvere. Oso makhala ngati anthu MCP anthu osafuna kumva za munthu. Kumazichepesa munthu. Ndiye Mavyete kamabwera apa anthu ino ndifuna muonenso ma videos, muonenso mabifi onse amene ndakhala nawo ndi anthu osewa amene ali pamene pa. Ndiye muone kuti anthu osewa anapanga bifi ndife zinathera bwanji. Munthu aliyense amene anabwera apa kupanga go against Mavyete alipo chigulutu zinathera bwa. Mukudziwa kuti apa ntchito zitha za anthu angati. Mukudziwa kuti ndi chigulu chingati chomwe ntchito zitatha apa. It's just a coincidence. Kuti anthu akapanga face Mavyete amakumana judgment. Coincidence. Anthu osewa amene panopa ali kuti chinaka chimaonekera. Ndiye pali yena ndikamayankhula papa azobe amene angaduze chani kungokhala 2 weeks Felix munthu uja waphedwa. Nkhani yake yomwe ndimakamba icho. Ndinabwera apa kumakuza kuti magayi osaba mukapita ku Joniko osaba mukabwera mu America muno osaba osafuna kumve 2 weeks uyo wamwalira uko. Chakwera nduyu waluza mpando kusamvera. Ndipo sije kwera ekhaya. Ndiye akulu tikumakhala moyo ongofuna anthu oti azitinamiza, anthu azitipopa, anthu aziti koma iwe ndi dolo. Anthu amene ajawa ndi amene atakupwetekeseni. Phunzirani kukhala ndi anthu omwe amakumvesa ni uncomfortable. Phunzirani kukhala ndi anthu omwe amakuuzani amakuzuzulani zinthu zikalakwika. Anthu amenewo akukupanga ni polish. You're being refined. You're being challenged. So every time you are challenged, you rising up to the occasion. And that's adding more value to yourself. Tai zonse mukakomani ma challenge. Ma challenge aja akoma kubangisa ninu kuzindikira potential yanu yomwe simunakayizindikira opanda challenge icha. Ndiye pala anthu akeso umata kwa basa gamu kwa panga ofa gamu ucho akunkana. Ndiye kuoza kuti man munu nkankana
akumanyamba amatu zone wewe kalozungunkankamwe wendi ndani wauza chilungamwe poma wina akuthokoza nunungakamwe asibwera bo ase basi faka kudziwa kuti iwe wampulumusa kwa anthu 100 amene anakakumana nawo ndikumva kununka kwake iwe wampulumusa poma wina ujasaona zokuti iwe ukumpulumusa kwa anthu ena kuti azimunena azimuseka ndiye osemwanda kumakhala ndi anthu kuti amakunamiza kumakhala ndi anthu amakuza chilunga panthena kese kuoza chilunga amakwiya amweni kwiya tu kwiya wizuno ngaluze kuti neyo nkamma kunoka iwe kuti ndani ndiye pay attention to the company you keep. You know, I like people who tell me the truth. I like people who tell me the truth because at the end of the day, they're sharpening me. It's to my benefit. Amena kukuza malangizo, right? Iye malangizo sukuta mpindulira yeyo. Akupindulira iwe. Nimakumbukira ku school kwathu. Tikamaswera nklasi muja phunzitsi kumatuza kuti hayi ndapanga if mango swera aphuza amatuza kuti mafana umusoja ineyo tu form 4 yanga nalemba namalisa napita ku college naphunzira pano ini ntchito kaya inu mukhonza ine ntchito yanga ndikulipidwa, which means kuti munthu mphunzitsi uja poti phunzitsa ife uja it's not for his benefit. Tema banga benefit ndi fair ndiye kunali bwino kuti timvere iye because iye ujatu nanga ine ndizapanga po benefit kanthu kwalangiza chakwe mesha banga benefit ndiwo ndiye malangizo amakupanga benefit iweyo wasati munthu uja ndiye ukadana naye munthu uja ukuziluma wekachala zako zimenezi ndiye munthu pena pake kumunthu kumazikonda kumaziwa kuzindikirisa between munthu amene akungoheta ndi munthu yemwe akukuza chilungamo ndipo munthu kumathokoza kuti pali anthu ena amakukondabe omwe akumakulangiza ndiye izi zomati hey simunganduze ndi chinthu chimodzi chomwe anthu ambiri akuonera mavuto ku Malawi kunyozera kaya munthu akakati ndi wosauka ndi wopanda ndalama ndikakumvera iwe ndi ndani uli ndi chani kumangomvera munthu nake opanda paje opanda nzeru atifake ndi wandrama akulaku ine zinthu zomwe naziphunzira mmoyo naziphunzira kwa anthu onyozeka naziphunzira kwa anthu amisala otoleza naziphunzira kwa anthu osauka naziphunzira kwa munthu opemphera koma osauka munthu wa Mulungu wopemphera koma osauka okuti dziko lapansi silimamona wa value ine namvera natchera khutu ndipo Mulungu anatani anandiyankhula mpaka napanopa ndikupanga benefit mawati amene aja ndiye munthu kumakhazikidwa pansi munthu kumakhazikidwa pansi. Nobody is too old for advice. That's all I got to tell you, Mavyete. Salute, one love.